Christian rao bai khe kri yag naiha, akhe Jihudi rao bai khe brom ri yag naiha, akhe Roman sorkar rao bai khe ye lekha potro ri ye brao ni brouh citizenship snam yag naiha. Akhe Jisu Khristo no khathoinai rao no ruhphreh ye alumo chohnaiha, akhe mthoinaiha, akhe yakgu thaoh souh phuh wo khe Jisu Khristo ni baoh panda wo missionary kaham khe ongnaiha, khathoimo ni naithaima ongnaiha. Abo brouh sbo nrao si de si? Abo brouh le sichukra Paul se. Bini deing yo se purthimbi slái ye thanng ou hing ye chung hingphi mai ou. Paul khe skang phuh wo khe Saul se hing yag ou. Bung achaimo bosi khe Khristo bosi, borsi bama Tarsus hing yag naima sohor wo se bung achai ou. Akhe kma wo panda wo bung no Saul hing yagphi? Bini mpha Saul hing ye phamo ni bthaima tong ou. Abo le tma phi hai sing khe, Israel jati ni bsing yo panji tong ou, Benjamin panji hing ye. Abo Benjamin panji ni se poila skangthaoh wo Israel jati yo raja ongphai ou. Abo raja skangthaoh chánaiha no Saul. Akhe abo no naihoih ye, abo no chounghoih ye se bo Paul ni mpha pho Saul hing ye pham sei. Mang mi hai sing khe brao pho Benjamin panji ni ong mi. Hing khe abo mochouh sthaoh ya, bung le Roman citizen se, Roman sorkar ni brouh se, Roman ni ha ni brouh se, lekha potro nang se, akhe citizen se. Hing khe abo mochouh sthaoh ya, Roman ni citizenship tong wo panda wo joto suh mai yag naima subida, akhe mai ni mchangmo rao pa se bung mai phlai ye, mai pai ye tong. Kmang mi hai sing khe bini mpha khe sodai tongnaiha se, sodai tong mi, Roman sorkar no nangkhruh mi, abo ni baoh panda wo se bung no pho Roman sorkar ni citizenship ri ou, akhe bini mpha pho citizenship nang sei. Akhe chraiphang sning bini mpha Hebrai jati ongmo dei, akhe Jihudi ongmo dei khe ye, Jihudi ni bsing yo lekha kmaithaoh Gamaliel ni thing hoih ye Jerusalem wo Paul no bung phrung ou. Hing khe abo dei no abo Paul skang phuh khe Saul hing yag naiha, Pharisi ni snungmung sung ye Pharisi asuh khe mung thanngnaiha, dam nang khe bung bahcha ha. Abo mo sthaoh ya, abo tuimungma no tui ye snung ye, tuimungma no khachaih khe mkha ri naiha, tuimungma no, tuimungma ni baoh panda wo thoi yag nai panda pho kau kroi yag naiha, akhe being no mthoih nai panda kau kroi naiha khe bung bahcha ha. Abo sthaohphi ya, tuimungma no songphailai nai bai, tre being bai khe saphihlai nai, salai nai pho asuh krung sei, akhe kau maimo bai rungmo rao no choung hai sing khe asuh krung sei kmang mi. Hebrai kau mai ou bung, brao ni kau, Aramaic kau pho maiphi ou, Greek kau pho maiphi ou, akhe Latin kau pho mai khna hing ye brouh rao mchiphi ou kmang mi hai sing khe Roman sorkar ni citizenship se bini tongmo panda wo. Akhe bini ni chehera, brung le brekhe phi tong chung sinai hai sing khe, bo keha boi tong ou, Paul ni samung bai Thekla ni samung hingmo boi. Abo no khe English bai khe Acts of Paul and Thekla hing phi ou. Aro wo Paul ni chehera no tui ye kremen kremen khe sai khe sa khnari ou. Brekhe soi yagphi. Bsaoh steh, brouh steh sei, pal kchaoh, hnai kouh sei, akhe hnai kroi sei. Yakoung khebu kiyaoh waoh khe ong tong ou, kachih roh roh khe ong tong ou. Akhe bini mkoih ni musom bukmo khebu nanglai khaoh ye tong ou. Akhe kongthai khebu sahka kasa sa khe ou ndei khe ongkhaoh ye tong ou hing saphi ou. Hing khe naithao yangmo ni khaoh bai chung choung hai sing khe asta groing le kroi khaoh nou yagphi ou. Bo se abo boi yo saphimo khe, ma hai sing khe naithao ya hingphi pho no, batha khe uaingsouhma nang, being nai khe uaingsouhma nang khe nuh ou. Akhe sorgo dut dei khe se being ma tong yag kha ou hing ye saphi ou. Bini bsaoh wo chung nai hai sing khe naithaomo groing le kroi nou. Are hingphi nang pho Phola Kthar kplung sei, simo rungmo tong sei, akhe kau sa thing yo kri ya mani khe srai srai khe sa rao ou hing yagphi ou. Bo brouhha se Christian rao ni baoh panda wo asuh khe sutru tothaoh sei. Bo se yakgu khe Jisu Khristo ni sichu ongphai ha, sichu kra ongphai ha, akhe sichu kra ni bsing yo pho keha mmung thanngthaohnaiha, nangthaohnaiha se ong thanng ou. Hing khe bo se bung Christian, Jisu Khristo bai khe rom yag ye Christian ong ya kho skang, Khristo no khathoi ya kho skang, Samung bsong 7ma wo sa yagmo chung nuh ou. Stephen, Isor ni brouh Chubagra Jisu Khristo no krinaiha, khathoinaiha no mthoi thing yo bini yak tongsing ou hing ye bung nijer bsaoh se bung sakha ou. Khuthaih ye mthoi yag thing yo hloungthai skang khosanaiha sei hing ye sakha phi ou. Hing khe abo saohphi ya, Christian rao no ruhphreh khaoh ye, keha keha khe ye alumo choh khaoh ye kmang mi hai sing khe, smai kcham ni tuimungma no tui ya ni hing ye gingsa khaoh ye se mpho mthoi yo alumo pho choh ou se khe khaoh ou. Hing khe abo dei khe taohsa bung khe ma hing ye, thanng ha Damascus lama wo khe, thanng ni thanng ni Damascus lama wo khe, bung no atkasa korai ka tongmo ni noihkhlai dei khe kraikhlai ri yag ha. Arphuh wo khe sorgo ni thing yo khorang phaikhlai ha, O Sol, Sol, kma bo panda wo nung ang no asuh so khe tong kekto khe phi nang? Hing khe arphuh bung krima chá ye no bung yachaoh ha bo dei khe, Sbo phi nung, O Chubagraha? Hing ye. Abo ong khe khorang sorgo ni thing yo bo dei khe bung khna ha, Ang le Jisu sei, nung tong kekto khemo brouh, hing ye. Hing khe abo dei khe no bung mkoih kana khe no bung kau saphi tong pho, mkoih kana khe bung saltham ma tong ha, hing khe bini pal rao bai khe ye bung no tuinang yag ha sohor. Aro wo khe Jisu Khristo bai khe zai khe tong yag naiha duari Ananias tong ou. Abo Ananias ni thing yo Paul no tui yag ha, akhe Ananias no bini thing yo yak tang ye prarthana khe khe bung nuh yangmo nuh ha saltham yakgu wo khe. Abo nuhpai ha sing khe bung Khristo no khathoi ye no baptisma la ha, akhe Phola Kthar bai khe kplung khe bung ong ye tong ha. Taoh le chung si ha, mondoli ni baoh panda, akhe khathoinai mthoh ni baoh panda wo keha sutur torthaoh ha se, keha bung khathoimo no sakhouhnaiha ktorthaoh ong tha. Hing khe abo dei no bo Sadhu Paul hing yag tha, Sol se hing yag ou skang le, bo se yakgu wo khe bung no khe Paul hing yag ye tha. Hing khe Paul hing yagmo ni ortho khe Khristo bai khe bini mmung slái yag mi se. Hing khe abo dei khe ye bo sitre kholphehchi bung thoi ya ha ni jora khe, bung abo Roman ha tuimo zaga zaga wo thanng ye Khristo ni khupor bung sa ha, Khristo ni maya ni khupor bung sa ha, khupor kaham bung chaih ri ha, Jihudi rao ni thumnouh sinagog hing yagnaima zaga wo, akhe bazar wo, akhe bo thaohphi ya se, raja rao bai ha tuinai rao ni buskang wo porjonto se bung Isor ni kau, Khristo ni kautma no bung sakhouh ye khnari ha. Abo thaohphi ya, arphuh ni somoi yo lekha kmai krung, Greek philosophy krung kmai rao bai khe bung songphailai ou hing ye chung no saphi ou. Hing khe abo thaohphi ya se Khristo ni baoh panda wo se bung rungphi thing yo waitham mai yag sing ha. Akhe Khristo ni baoh panda wo se bung no buha kthoi hing pho sokhlai khui ha. Akhe alumo pho buai bai bung no choh ha. Akhe buai buai se bung maima chá ya khe houhkhoi ye hor pho ma thu ha. Khristo ni kautma no sa ye. Akhe tuikhouhmo le Isor ni uaingsouh hingmo panda wo sei, akhe chini khathoimo ni deing yo se chung le mai ou hing ye bung bera ye bung sa ou. Hing khe abo ni no thaohphi ya, bung tre mondoli gbangma bung kaiha, Korinth mondoli kaiha, Ephesi mondoli bung kaiha, Philippi bung kaiha, Rom mondoli bung kaiha. Hing khe abo se thaohphi ya, tre bung kma khe phi hai sing khe, tuiphang kaham kaham bung saikhouh ha. Abo saikhouhmo ni bsing yo bung brao no se kaham khe saikhouh ye se bung nai ye tori samo brouh rao chung siphi ou, Timothi, akhe Tito song rao pho. Akhe bung abo mo se thaohphi ya, bung khupor kaham sa ye mondoli kaimo rao no kaham khe tongmai yag nai panda bai, brao thang ye tongmai yag nai Khristo no maya ong tongnai panda wo, akhe hamyama phrungmo ni drao tongnai panda wo hing se bung chithi bung soimo chung siphi ou, kautoing bung soi ou. Abo khe mchong chung chiktham kau. Chung hingmai ou Romans, Corinthians, Romans ni chithi, Korinth no hoihmo chithi, Galati no hoihmo chithi, Philippi no hoihmo chithi, Kolosa no hoihmo chithi, akhe Thessalonika no hoihmo chithi, abo dei khe tongpai ou. Hing khe abo thaohphi ya, thaoh suh phuh wo khe Khristo ni mmung wo panda wo se bung no le alumo choh yag ha, akhe tre le bung baihkhouh mai si ya khe no ong ye thanng ha. Roman sorkar ni ha tuinaiha Nero bai khe bung no choh ha. Abo chohmo ni bosi khe bosi 30, bosi 4 bsing yo, bosi 30, bosi 7. Bo bsing yo no bung no mpho mthoi yag kha, mkhrouh taingso ye bung no mthoi yag ha. Mang bung no mkhrouh ma taingso hai sing khe, Roman ni citizen, Roman sorkar, Roman ha ni lekha potro tongpai baoh panda bung no le kros wo beh ye mthoi mai kroi. Abo ni baoh panda se bung no le mkhrouh taingso ye mthoi yag ha. Abo ni baoh panda wo no bung dophenima Timothi yo bung thoi ya kho skang wo bung bodei khe sa ou, Ang le khaihsouh ha, ang le khathoisouh ha, ang souh ni hingmo zaga ang souh ha, hing ye bung sa ou. Kaugboiso no Khristo ni baoh panda wo taoh le bung no le thaoh souh phuh khe mkhrouh se taingso yag ha. Taising yaphang wo mthoi tongnaiha se, Khristo no naisleh ye mthoi ye tongnaiha, taoh le Khristo ni baoh panda thoinaiha mo chung siphi ou. Khristo no maya ongnai, ongthaohnaiha se. Christian ni kautma choungnaiha sing khe Jisu Khristo ni tola te droih khe Paul so se. Christian bahchamo le Paul ni baoh panda wo se ye keha keha Bible krung rao le abo ni panda sa ou. Khristo ni khui ye Christian no te brouh nangthaohmo le Paul so se hing sa ou. Kaugboino maya ong ye tangnang ye thoi ha, nung bai ang lai khe. Hing khe bo no nang bodeima tre khnamchu khe comment wo nang sa di, bo spo ni kautma no nang khnamchu. Khakchang ha.